Hvað segir Logi? Gekk allt upp? Já, já. Sem að var farið yfir fyrir leik? Já, bara ánað með að við heldum áfram á fullu, fram í endan og hérna stiljum höggu vörn og bara já, sáttir. Svona fyrirfram, náttúrulega búist við þessum úrslitum, hvernig gíra leikmenn sem við fyrir svona leiki? Bara, þú veist, að halda áfram að siglingu með nýja mannin okkar, venjast honum, lega honum að venjast okkur og undirbúa okkur fyrir sunnudaginn. Hvernig finnst þér nýja kallinn vera að komast inn í þetta? Bara að mér líst vel á hann, hann er alltaf að vera betri og betri og er að komast í form og hérna, hann verður bara góður og ég vona að hann verði tilbúið fyrir sundag. Þetta valslið, eitthvað svona sem að þú getur sagt það, var þetta bara í... Já, þeir eru náttúrulega bara erfið stöðu, þú veist, þeir eru ekki búin að vinna marga leiki og hérna, og það náttúrulega, maður má samt aldrei sofna á verðinum í svoleiðis leikjum, meina þeir eru alltaf að berjast fyrir sínum sigrum og hérna, Það er erfitt kannski að fyrir okkur að halda haus allan tíman, ég held að við gerum það bara ágætla. En ef við spólum aðeins fram í tíman og fram á næsta sunnudag, hörku leikur í Grindavíkinni? Já, þetta er náttúrulega bara svakaleikur, stærsti leikurinn á árunni okkur og það eru þessi bikarleikir sem eru náttúrulega rosalega stórir og við bara erum að bíða, við búum að bíða lengi eftir þessum leik og, hérna, og það er bara þetta er að skella á, þetta verður stuð. Hverju meðast unnusmenn nær ykkur eiga von á í þeim leik? Herðu, það bara stemt á að klára Grindavíkina í Grindavík, ég meina það bara ekkert annað og hérna, og þetta eru skemmtilegustu leikirnir, bikarleikirnir og við bara förum að til þess að sækja sigur og komast í fjarðarúrslitin.